Dicen en español, le dicen dale. ¿Se acuerdan de las ardillitas? Chip y dale. Le pueden decir dale con toda confianza. Y excelente. Y su traductor que viene, ¿me recuerdas tu nombre? Eliseo Camel. Eliseo, adelante. Pues yo le voy a ceder el micrófono a ellos y pues vamos a darle un fuerte aplauso a Dios por sus vidas. Thank you very much. Gracias, muchas gracias. I like my name in Spanish much better. Me gusta mucho más mi nombre en español. In English, Dale means a valley. En inglés, mi nombre Dale significa un valle. I don't like anything that makes me look down. Y a mí no me gusta ninguna cosa que me hace ver hacia abajo. I love the mountains because they make me look up. Me gustan las montañas porque me hacen ver hacia arriba. But then I learned my name in Spanish is Dale. Pero aprendí que mi nombre en español todo el mundo me dice dale. Dale, dale. Dale, dale. Amen, amen. So happy to be back with you again in Tampico. Es un gusto regresar con ustedes aquí en Tampico. And we are going to have a wonderful time. Y vamos a pasar un tiempo maravilloso. I'm going to share with you a series of messages called The Blessed Life. Voy a compartir con ustedes una serie de mensajes que se llama La Vida Bendecida. I think you have notes prepared there. Yes. Creo que ya les So, prepararon las notas, ¿verdad? how can they get there? Do they register back at the front? Hay que registrarse para poder tomar las notas. So if you don't have a copy of it, be sure and get the notes because you can study these on your own as well. Si usted no tiene su set de notas, por favor regístrese para que pueda seguir estudiando estas lecciones por usted mismo después. What I'm going to do is share a series of messages from the Beatitudes. Lo que quiero compartir con ustedes es una serie de mensajes basado en las As bienaventuranzas, Jesus taught about how to live the blessed life. porque el Señor nos enseñó a cómo vivir una vida bendecida. Blessed are the poor in spirit. Benditos los pobres en espíritu, Blessed are those that mourn. bienaventurados los que lloran. We're going to look at two of those tonight and two tomorrow night and then 4 on Saturday. Vamos a ver 2 esta noche, 2 mañana en la noche y 4 en la mañana el día sábado. And so let's turn in our Bibles to Matthew the 5th chapter Así es que abra su Biblia en Mateo 5 and we'll begin reading from verse 3. y vamos a empezar leyendo el verso 3. Jesus said, "Blessed are the poor in spirit, Jesús dijo, bienaventurados los pobres en espíritu, for theirs is the kingdom of heaven." porque de ellos es el reino de los cielos. Now I'm calling this lesson, "Blessed are the bankrupt." A esta lección la he titulado bienaventurados los que están en And bancarrota. I hope you're where you can see one of the video projections because I have PowerPoints on this that'll help you. Y yo espero que ustedes puedan ver la proyección que está porque tengo unos PowerPoint ahí. And that's okay. They've got it on the Sí, pero side. I think they got quisiéramos one up ver si here. hay un Yes. So monitor. the PowerPoint should help you to facilitate your thinking. Y yo sé que el PowerPoint le va a ayudar a facilitar lo que es su pensamiento To go along with the printed notes that you have. y que va junto con las notas que tiene I impresas. call this "Blessed are the bankrupt" Yo le llamo bienaventurados los que están en bancarrota, because you understand these words were originally written in the Greek language. porque usted entiende que en el estas palabras están escritas en el original en griego. And in the Greek language, the word that Jesus used for poor, Y la palabra que Jesús utiliza para pobre aquí it doesn't mean just to have a little bit of money. no significa que tienes un poco de dinero. Let's pull out a couple of pesos here. Por ejemplo, tengo unos 2 pesos He's acá. not talking about a little bit of money. No está hablando de un poco de dinero. He's talking about nothing. Él está hablando de nada. Blessed are the bankrupt, Bienaventurados los que están en bancarrota, those that have nothing. aquellos que tienen nada. Now, this goes totally contrary to the way we think in the natural world. Ahora, esto va totalmente contrario a lo que pensamos en el mundo natural. In fact, all of the Beatitudes do that. De hecho, todas las bienaventuranzas son así. But Jesus is talking about the kingdom of heaven Pero Jesús está hablando acerca del reino de los cielos or the kingdom of God. o del reino de Dios. And he's showing us the principles how the kingdom of God operates. Y nos muestra cómo opera el reino de Dios. This is the first one. Y esta es la primera. Blessed are the poor
in spirit, Bienaventurados los pobres en espíritu, for theirs is the kingdom of heaven. porque de ellos es el reino de los Now, cielos. Jesus is challenging our thinking. Ahora, Jesús está retando nuestro pensamiento. He's forcing us to think. Nos forza a pensar. Is it okay to think? ¿Está bien si pensamos? Is it okay to think in church? ¿Está bien si pensamos en la iglesia? Oh, I've been to a lot of churches, He estado en muchas iglesias, especially in the United States, where they don't want to think. especialmente iglesias en Estados Unidos donde no les gusta pensar. Amen. And I've always been afraid I would get to heaven with a brand new brain A mí me da miedo llegar al cielo con un cerebro nuevecito, because I never used it. porque nunca lo usé. Amen. Wear your brain out. Hay que trabajar, For quemar Jesus nuestro Christ. cerebro para Jesucristo. Amen. Let's think. Amén. Así es que Jesus pensemos. is forcing us to think. Jesús nos forza a pensar. Who are the blessed people? ¿Quiénes son los bienaventurados? What Jesus has just said is not what the world thinks is blessed. Y lo que Jesús acaba de decir no es lo que el mundo dice. What is the blessed life? ¿Cómo es una vida bendecida? Now, as I pointed out a few moments ago, Ahora, como lo resalté hace ratito, the word that Jesus uses for poor does not mean to have a little resources. la palabra que Jesús utiliza hace unos momentos no es tener un poco de recursos. It means to have no resources. Significa no tener ningún recurso. I was talking to Brother Eliseo about this afternoon. Hablaba con el hermano Eliseo esta tarde I remember as a young Christian y recuerdo siendo un cristiano joven, trying to bargain with God. siempre estaba yo tratando de hacer negocios con Have Dios. you ever done that? ¿A usted le ha pasado eso? You promise God, I will do this if you'll answer this prayer. Usted le dice, Señor, yo te prometo que voy a hacer esto si me contestas esta oración así. I'll go preach if you'll do this for me. Voy a predicar si tú haces esto para mí. But then one day I realized Pero un día me di cuenta, I don't have anything to bargain with yo no tengo con qué hacer negocios para nada. because everything I have is Porque- a gift from God. Todo lo que tengo es un regalo de parte de Dios. My life, Mi vida, my strength, mi fuerza, the very breath that I breathe, el mismo aire que respiro, it's all a gift from God. todo es un regalo de Dios. I don't have anything to bargain with No God tengo with. nada con lo cual negociar con Dios. I have no resources. No tengo recursos. In reality, it all belongs to God. La verdad es que todo le pertenece a He's Dios. the creator. Él es el creador. Amen? Amén. He's the one that created it. Él es el que lo creó So it all todo. belongs to him. Así es que todo le pertenece a Él. Now, when he says the poor in spirit, Ahora, cuando dice los pobres en espíritu, he is speaking about a spirit of humility. habla de un espíritu de humildad. Those that study the Bible, the majority of them agree Los estudiosos de la Biblia, la mayoría está de acuerdo that humility is the greatest of all virtues. que la humildad es una de las virtudes, o la virtud, mejor dicho, la más grande. It's considered the highest of all Christian virtues. Se considera la más alta dentro de todas las virtudes. But humility is hard for us to define. Pero para nosotros definir humildad es difícil. What is humility? ¿Qué es humildad? They tell the story about the man in church that he was the most humble man in the church. Cuentan la historia de un hombre que era el hombre más humilde de la iglesia. And they gave him a humble award for being the most humble brother in the church. Y le dieron un humilde reconocimiento por ser el hermano más humilde de la iglesia. And then they had to take it away from him because he started wearing it. Y luego ya no se lo podían quitar porque ahora para todas partes ya lo estaba utilizando. See, that's the problem with humility. Ese es el problema con la humildad. When you think you have obtained it, you just lost it. Cuando piensas que la has obtenido,
es en ese momento en el que la has perdido. So let's discuss what humility really is about. Así es que discutamos un poco, ¿qué es realmente humildad? Humility is the grace that when you think you've obtained it, you lost it. Humildad es la gracia que cuando piensas que la has adquirido, en ese momento la has Now, perdido. we all understand that thinking too highly of ourselves is pride. Ahora, todos sabemos que pensar alto de nosotros, eso es orgullo. But what we don't understand, Pero lo que no entendemos thinking lowly of ourselves is also a form of pride. es que pensar menos de lo que somos, también eso es orgullo. Humility is not thinking high of yourself Humildad no es pensar alto de ti or low of yourself. o pensar menos de ti. Humility is simply not thinking of yourself. Humildad es simplemente no pensar en ti mismo. That's exactly what Jesus Christ did. Y eso es exactamente lo que Cristo He hizo. was not thinking of himself. No estaba pensando en sí mismo. He was thinking about you and I. Él estaba pensando en ti y en mí. Let's take just a moment and look at this verse of scripture in Philippians, the 2nd chapter. Vamos a leer este versículo de Filipenses capítulo 2. In the 2nd chapter, in verse 4 and verse 5. Filipenses capítulo 2, 4 y 5. Let each of you look not out only for his own interest, but also for the interest of others. Dice, nadie piense en el interés de sí mismo, sino piense en el interés de otra persona. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Dice, haya también en vosotros el mismo sentir que hubo en Cristo Jesús. And he goes on to tell about how that Jesus humbled himself. Y luego sigue contando cómo Jesús piensa de sí mismo. So when Jesus said, poor in spirit, Cuando Jesús dice pobre en he's espíritu, not talking about money. no habla de dinero. Some of the proudest people on planet Earth are poor people. Mucha de la gente de la más orgullosa que hay en el planeta Tierra es de la gente más pobre en el planeta Tierra. Amen. I had a very good friend that he loved to minister to hurting people. Yo tengo un amigo que a él le gusta mucho estar ministrando a la gente herida. And one of the things he would do is go out on the streets witnessing to people. Y una de las cosas que hace es salir por las calles compartiéndole a la gente. And some of these homeless men, Algunos de ellos son gente que no tiene hogar. they hadn't had a bath in weeks. Gente que no se ha bañado en semanas. They hadn't been to a barber in a long time. Gente que no se ha cortado el cabello por mucho tiempo. And he'd bring them home with him. Y se los lleva a casa. He'd take them in and say, here, take a bath. And Y los mete y les dice, aquí, here's some báñate. clothes. Put these clothes on. Aquí hay ropa, ponte, Our cámbiate la wife is ropa. fixing you a nice meal. Y mi esposa va a preparar una preciosa cena para ti y para mí. Secretly, his wife complained to me Y en secreto, su esposa se quejó conmigo. because she said, those men go in and they take all of my hair supplies Dice, muchos de estos llegan y me quitan todas de las cosas ahí de mi tocador. and they use all of my hair supplies on their long hair. Y se echan todas mis sprays y todo en sus cabellos, se lo acaban. And so when I go in to take a bath, there's nothing left for me to wash my hair. Así es que cuando yo entro al baño y me quiero aún echar un poco de champú, ya no hay nada. Now, these are men that have no money, Y esta es gente que no tiene nada de no dinero, house, no tienen no casa, family. no tienen familia. Oh, but she said, they are so proud of their hair. Pero dice, pero son bien orgullosos en el cuidado de su cabello. So just not having money doesn't mean that you are humble. Así es que el que tú no tengas dinero no quiere decir que seas humilde. What Jesus is talking about is poor in spirit. De lo que Jesús está hablando es de ser pobre en el espíritu. Now listen to this statement. Escuche esta declaración. Humility is a grace that must be learned. Humildad es una gracia que debe ser aprendida. You are never going to see a humble baby. Nunca vas a ver a un bebé humilde. Amen. Amén. Every baby is born selfish. Un bebé siempre, todos los bebés siempre nacen siendo egoístas.
They don't care that it's 2 o'clock in the morning. No les importa si son las 2 de la mañana. They don't care that you worked hard all day. No les importa si trabajaste duro el día. They don't care that you're so sleepy. No les importa si estás bien dormido o dormida. Wah, wah, wah. Get up and feed me. Guau, guau, párate y me das de alimento. Babies are not humble people. Los humildes no son gente humilde. Humility is a grace that must be learned. La humildad es una gracia que necesita ser aprendida. Now, what I intend to do in these lessons, Lo que intento hacer en estas lecciones I'm going to use the life of Joseph to illustrate the Beatitudes. es ilustrarlo con la vida de José. I believe that Joseph is one of the best examples in the Bible Creo que José es uno de los mejores ejemplos en la vida, of en what Biblia. the Beatitudes are all about. Y representa cada una de las diferentes bienaventuranzas. Joseph is an excellent example of learning humility. José es un excelente ejemplo para poder aprender la humildad. When Joseph was just a young man, Cuando José era muy joven, I'm going to say probably about 17 years of age, aproximadamente 16, 17 God años de gave edad, him a dream. Dios le da un sueño. A dream that became the defining moment of his life. Un sueño que viene a ser el momento que define su vida. Joseph was a good boy, José era un buen hijo and his father gave him a royal robe. y José le da una túnica real. Now again, remember, he's just a young man. Otra vez, recuerde, simplemente es un joven. He's not mature yet. No es maduro todavía He has not learned the grace of humility. y no había aprendido la gracia de la humildad. And there basically was 3 mistakes that we find that Joseph made. Pero principalmente encontramos que José comete 3 errores. The first one, the Bible said, he brought his father an evil report about his brothers. Primero, la Biblia dice que él le llevaba un reporte malo de sus hermanos. Now that was a mistake. Error. It didn't help his brothers. No ayudaba a sus It hermanos, didn't help his father. no ayudaba a su padre, It didn't help him. ni tampoco le ayudaba a él. There's some things you should just pray about. Hay algunas cosas con las que tú simplemente tienes que orar. But in Joseph's immaturity, Pero en la inmadurez de José, he brought his father an evil report. le traía a su papá un reporte malo. Second mistake, Segundo error. he wore his royal robe frequently. Utilizaba su túnica real muy frecuentemente. Now, it's a wonderful thing that his father honored him. Es algo maravilloso que su padre le haya honrado. But if somebody gives you a royal robe, Cuando alguien te regala una túnica real, don't wear it often. no la utilices muy seguido. Amen. Amén. It should only be used for very special occasions. La tienes que utilizar en ocasiones muy especiales. But Joseph, in his immaturity, Pero José, en su inmadurez, he loved his royal robe. le encantaba su túnica So real. he even wore it when he went out to work in the field. Y él la utilizaba aún para salir a trabajar al campo. And the third mistake I see he makes, Tercer error que veo que comete. God gave him a wonderful gift. Dios le da un don maravilloso. A spiritual gift of dreams and interpretation of dreams. Un don espiritual de poder soñar e interpretar los sueños. But in his immaturity, he abused his gift. Pero en su inmadurez, él abusa de ese don. See, in our desire to be admired, we are tempted to flaunt our gifts. En nuestra inmadurez de ser admirados, muchas veces abusamos de nuestros dones. So he's got to tell other people about his dreams. Así es que él tiene que contar a otra gente de sus sueños. Again, that was a mistake. Otra vez, eso es error. Because instead of them admiring him, Porque en lugar de que lo admiraran, they began to resent him. empezaron a estar resentidos con él. And that's usually what happens Y normalmente eso es lo que pasa. when we try to exalt ourselves. Cuando intentamos exaltarnos, We will be humbled. vamos a ser humillados. But if we will humble ourselves, Pero si nos humillamos a nosotros we will mismos, be exalted. vamos a ser exaltados. Before honor comes humility. Antes de que venga el honor está la humildad. That's the principle that Joseph was abusing. Y este es el principio del que José abusaba. And so the sad thing is,
Lo triste es Joseph's brothers not only rejected him, De que they los- also rejected his dream. de que los hermanos de José no solamente lo empezaron a rechazar a él, sino empezaron a rechazar también sus sueños. Now I want to talk about 4 areas Quiero hablarles de 4 áreas of what Joseph learned, de lo que aprendió José how that he became a humble person. y cómo llega a ser una persona humilde. Now every one of us struggle with this. Ahora, todos luchamos con esto, Every one of us. todos y cada uno de Let nosotros. me give you one illustration. Una ilustración. They're taking a group picture. Por ejemplo, están tomando una foto You de are grupo in the group. y tú eres parte del grupo. When you look at the picture, who's the first person you look to see? Cuando estás viendo la foto de grupo, ¿a quién es el primero que buscas? Yeah, we all laugh because we know. Todos nos reímos porque sabemos, ¿verdad? ¿A quién? And everybody else can look beautiful in the Y picture. todos los demás se pueden ver preciosos en la foto. But if they catch you scratching your nose Pero or, si te agarraron rascándote la nariz or yawning, o a lo mejor that's a bostezando, terrible picture dices, ay, qué foto tan horrible, because it makes you look bad. porque tú te ves mal. Amen. Amén. All of us have to deal with this. Todos tenemos que batallar con eso. So let me show you what Joseph learned and how he overcame. Así es que déjame mostrarte con lo que tiene que trabajar José y lo que tuvo que vencer. Point number 8. Punto número A. Trials come unexpectedly. Las pruebas van a venir de manera inesperada. You never know when the trial is going to come. Nunca sabes cuándo va a venir una prueba. That's why we call them Y trials. por eso le llamamos pruebas. The reality is this problem had been building for some time. La realidad es que este problema ya se había estado creando ya de tiempo atrás. And they usually have. Y normalmente así es. Most problems did not start yesterday. Muchos de los problemas no empezaron ayer. They've been building for a long time. Se han estado construyendo ya de tiempo atrás. But it came as a surprise to Jacob and Joseph. Pero vino como una sorpresa tanto como para Jacob como para José. Jacob is thinking about his sheep. Jacob está pensando en sus ovejas. Joseph is thinking about his dreams. Y José está pensando en sus sueños. They're surprised when the attack comes on Joseph. Y se sorprenden cuando viene sobre José. If Jacob had known what was going to happen, he would have never sent Joseph to the field. Si Jacob hubiese sabido lo que le iba a pasar a José, jamás lo hubiese mandado al campo a ver a sus If hermanos. Joseph had known what was going to happen, he would have never gone to the field. Si José hubiese sabido lo que le venía, jamás hubiese ido al campo. And for those of you that are not familiar with the story, Y aquellos que no están familiarizados con la historia, Jacob sent Joseph his son to check on his sons and the sheep. Jacob manda a José para estar checando a sus hermanos y a las ovejas. And when Joseph got there, his brothers attacked Joseph Y cuando José llega ahí, sus hermanos le atacan and sold him as a slave. y lo venden como esclavo And he ends up in the country of Egypt. y termina en el país de Egipto. Now, neither Joseph nor Jacob anticipated Ahora, ni Jacobo ni José lo anticiparon. this anger that was rising in his brothers. Este enojo que se estaba forjando en sus They hermanos. didn't see it coming. No vieron que venía. And that's the way usually trials come into our lives. Y normalmente así son las pruebas que vienen a nuestra We vida. didn't see it coming. No las vemos venir. We didn't realize what was going to happen. Nos dimos cuenta que iba a pasar. But suddenly we were in the midst of a problem. Pero de repente nos encontramos en medio de un problema. Here's the second thing I learned. Segunda cosa que Point aprendo. number B. Punto B. Trials touch the most delicate part of our lives. Las pruebas tocan las partes más delicadas de nuestra vida. The thing that means the most to us. Lo que más nos importa. In Joseph's life, it was his coat of many colors. En la vida de José era la túnica de colores. The coat of many colors represented his special relationship he had with his father Jacob. Tener muchos colores en la túnica mostraba que él tenía una relación muy especial con su padre Jacob. What was the first thing they took away from Joseph? ¿Qué es lo primero que le quitan a José?
Yeah, you know what it was. Usted sabe que They took his coat away from le him. quitan la túnica. And that's usually what happens to us. Y normalmente eso es lo que nos pasa. The thing that means the most to us is what's stripped away from us. Aquello que más nos importa es lo que de repente vemos que se nos arranca. It touches the most delicate part of our lives. Porque se toca la parte más delicada de nuestras Here's the vidas. third thing I learned. Tercer cosa que aprendo. Trials often come from the people we least expect. Las pruebas siempre vienen de la gente que menos lo pensamos. In Joseph's life, it was his brothers. En la vida de José son sus hermanos. He would have never believed his brothers would do this. Gente que cree que nunca su hermano sería capaz de hacerle esto. Maybe one of the Canaanite tribes would do that to him, Tal vez alguien de los cananeos sí podría hacerle esto, but not his brothers. pero no sus hermanos. Joseph trusted his brothers. José confiaba en sus hermanos. Jacob trusted his sons. Jacob confiaba en sus But hijos. many times the trials come Pero muchas veces las pruebas vienen from the people that we least expected to come. de la gente que menos pensamos o creemos que pueda hacerlo. Oh, may God help us with Que Dios this. nos ayude con esto. One of the things that is shocking is to discover that Christians are people. Una de las cosas que la verdad nos dejan así como choqueados es que los cristianos también son gentes. They act just like people. Y que actúan como las gentes. Just think about it a little bit. Piénsele un poquito en eso. And I work with preachers all the time. Yo trabajo con predicadores siempre. One of the biggest surprises in my life, Una de las grandes sorpresas en mi I vida discovered preachers are people. es que los predicadores también son gentes. Thank you, both of you. Gracias a los dos amenes. And they act like people. Y actúan como gentes. Preachers have hurt me deeper than anyone else has ever hurt me. Los predicadores son los que más me han herido profundamente, más profundamente me han herido que cualquier otra persona. And one of the reasons is because I never thought they would do that. Y una de las razones es porque nunca pensé que fueran capaces de hacerlo. Amen. Oh, God, help us to learn from this. Que Dios nos ayude a aprender de esto. One of the things that we must learn to become effective in ministry, Una de las cosas que necesitamos aprender para ser efectivos en el to ministerio, be a good leader, para ser un buen líder, we must become sufficiently detached from the people we're going to help. es que debemos aprender a estar lo suficientemente despegados de aquella gente a la que vamos a ayudar. If we are too emotionally involved with them, Si emocionalmente estamos muy involucrados con ellos, it's more difficult for us to minister to them. es más difícil que nosotros podamos ministrarles. Let me give you an illustration. Ilustración, This is a true story. una historia real. This man was a doctor, Este hombre era un doctor and they said he was the best surgeon in his city. y dijeron que este era el mejor cirujano en la ciudad. One day, one of his friends asked him, Un día uno de sus amigos le pide, "What would you do if your wife needed surgery?" perdón, le pregunta y le dice, ¿qué harías tú si tu esposa necesita una cirugía? He said, "I would take my wife and turn her over to another surgeon that I respect." Dice, yo llevaría a mi esposa con otro cirujano que yo respete. He said, "But you're the best surgeon in the Y city. le dice, pero tú eres el mejor cirujano de la ciudad. Why wouldn't you do the operation?" ¿Por qué no? Mejor tú mismo la operas. He said, "Because I am emotionally involved with this woman. Él dijo, porque yo estoy emocionalmente involucrado con esa And mujer. every decision I make is going to be colored by my emotions." Y cada decisión que yo tome va a estar pintada por mis emociones. That's what I'm saying. Y eso es lo que estoy If diciendo. you're going to be effective as a leader, Si vas a ser efectivo como líder, if you're going to be effective in ministry, si vas a ser efectivo en el ministerio, there's got to be this detachment. tiene que haber este
despego. You cannot allow your emotions to control you. No puedes permitir que tus emociones sean las que te controlen. I know in my personal life, Lo sé en mi propia vida. my mother's been dead now for I think 3 years. Mi mamá hace 3 años murió The last 2 years she lived were very, very difficult. y los últimos años que ella vivió fueron difíciles. I remember the last 6 months she lived, she didn't even know who I was. Recuerdo los últimos 6 meses que ella vivió, recuerdo que ni sabía quién era yo. And I remember my brother saying to me, Y recuerdo que uno de mis hermanos me dijo, I just can't stand to see her like that. She doesn't know who I am. no puedo soportar que ella no sepa ni tan siquiera quién soy. And I said, I understand. She doesn't know who I am. Y le dije, te entiendo, ella tampoco sabe quién soy yo, But I know who she is. pero yo sí sé quién es ella. I had a sister. She's a good woman. Tengo una hermana, ella es una buena mujer And she wanted to help mother. y ella quería ayudar a mi mamá, But she only made emotional decisions. pero solamente estaba tomando decisiones emocionalistas. She would say to me, I can't do that to my mother. Ella solamente se la pasaba diciendo, no le puedo hacer eso a mi mamá. I said, listen to me. Y le dije, escúchame, Listen to me. escúchame, She is not your mother. no es tu madre, She's your baby. es como tu bebé. Do you understand what I'm saying? ¿Me doy a entender? You have changed, reversed roles. Han invertido los roles. She used to be the mother and you were the baby. Solía ser ella la madre y tú eras la bebé. Now she's the baby and you're the mother. Pero ahora ella es la bebé y tú eres la madre. And we have to do what's best to take care of the baby. Y necesitamos hacer lo que sea mejor para cuidar a un bebé. Listen to me. Escúcheme. Some of you are allowing your emotions to control your decisions. Muchos de ustedes han dejado que sus emociones controlen sus And that decisiones. is a mistake. Y eso es un error. Because your emotions can make you irrational. Porque tus emociones te pueden convertir en irracional. Have to learn to think rationally in making Y decisions. tienes que pensar de manera racional para poder tomar I decisiones. sense the Holy Spirit in this room right now. Yo siento que el Espíritu de Dios está acá. And He's talking to some of you very deeply. Y les está hablando de una manera profunda a varios de You're ustedes. going to have to learn to act like a leader. Tienes que aprender a actuar como un líder. You're going to have to act with maturity. Actuar con madurez. Sure, it hurts. Claro que duele. It hurt to see my mother in that condition. Claro que me dolía ver a mi madre en She esa didn't even know who condición. she was. Que ni tan siquiera sabía quién But era I yo. knew who she was. Pero yo sí sabía quién And era I'm going ella. to see that she's taken care of until her last breath. Y yo voy a tener cuidado de ella hasta su último momento que respire. That's a rational decision. Esa es una decisión racional. Thank you. Gracias. So many times I would walk out of those hospital rooms and just cry. Muchas veces yo salía de ese hospital solo para llorar, But I couldn't cry in her presence. pero delante de ella no podía yo llorar. I had to be strong. Necesitaba I estar had to fuerte take care of the baby. y tener cuidado de esa bebé. Let me see. The fourth thing I learned. Cuarta cosa que aprendí. Point number D. Punto D. Trials bring us to a point where we are changed. Las pruebas nos llevan al punto donde tenemos que cambiar. The problem with pain, El problema del dolor it turns our focus inward. es que cambia nuestro enfoque hacia adentro. And because of the pain, we can't think of anything but our pain. Y a causa del dolor que tenemos, no podemos pensar en nada más que nuestro dolor. That's what happened to Joseph. Y eso es lo que le pasa a José. Joseph thought he would never return to Canaan again. José pensó que jamás podría regresar a Canaán. In fact, he thought his life was over, De hecho, pensó que su vida estaba acabada, that this is the end of his life. que este era el final de su vida. But God had something greater in store for Joseph. Pero Dios tenía cosas más grandes preparadas para José. As a young man, he's taking care of his father's sheep. Como joven está cuidando las ovejas de su padre. But God is going to change Joseph.
Pero Dios va a cambiar a José and make him a leader. y lo va a hacer un líder. He's going to make him a deliverer. Lo va a hacer un libertador. He's going to use him to save not only his family, but also a nation. Lo va a ayudar para salvar no solo a su familia, sino también a toda una nación. See, Joseph is the one that is changing the most. José es el que más está cambiando. As a young man in Egypt, Como joven en Egipto, Joseph is only thinking about his personal pain. José solamente está pensando en su dolor personal. He's in a house of slavery. Está en la casa de Then esclavitud. he's in a prison house. Luego se va a la prisión. And all he can question is, why is this happening to me? Y lo único que puede pensar es, ¿y por qué a mí? But what Joseph cannot see Pero lo que José no puede ver is what God is accomplishing in him. es lo que Dios está completando o haciendo en él. God is changing Joseph Dios está cambiando a José from a shepherd boy de ser un niño to pastor the prime minister a of ser un Egypt. primer ministro de Egipto. Now listen to this statement Escúcheme en carefully. esta declaración. God is changing him from a boy with a dream Dios lo está cambiando de ser un niño que tiene un sueño to a man of God with a plan. a ser un hombre de Dios que tiene un plan. That's one of the most important statements I've made tonight. Esta es tal vez una de las declaraciones más importantes que te voy a dar esta God noche. is changing him from a boy with Dios a lo dream cambia de ser un niño to a man of God with a plan. con sueños a ser un hombre que tiene planes. Oh, how we need men and women of God today. Oh, cuánto necesitamos hombres y mujeres de Dios hoy. We need mature Christian leaders. Líderes maduros cristianos. We need leaders that have emotions that are not controlled by their emotions. Líderes que tienen emociones que no son controladas por emociones. We need leaders like Joseph, Líderes como José, that they not only have a dream, que no solo tienen un sueño, they've got a plan. tienen un plan. That's what happened to Joseph. Y eso es lo que le pasa a José. What Joseph cannot understand at this point, Lo que José no puede entender en este because punto, he had been a rich shepherd, a Bedouin shepherd that was wealthy. pero porque él había sido un pastor con riqueza, Even wore the royal robe to the fields. tanto aún para poder utilizar su túnica real en el mismo campo. God's going to change him from that Y Dios lo va a cambiar de eso to becoming a wise leader to save a nation. para ser un líder sabio que va a cuidar a toda una nación. See, life is a journey. La vida es un viaje. We are all going somewhere. Todos nos estamos dirigiendo hacia algún lugar. In Joseph's life, En la vida de José, the shortest distance between where he was as a shepherd boy with a dream la distancia más corta de donde estaba de ser un niño pastor and a prime minister with a plan, a ser un primer ministro con un plan, the shortest distance was the house of slavery and the prison house. la distancia más corta de este y este lugar fue la casa de esclavitud y la prisión. That's what forced him to grow up. Esto es lo que lo forza a crecer. That's what changed his life, Esto es lo que cambia su vida so that he would never be the same again. para que no vuelva a ser el mismo otra The vez. same is true in our lives. Y es lo mismo en tu vida. Many times the trial that we enter into Muchas veces las pruebas por las que estás pasando is the shortest way for God to develop us. es la distancia más corta para que Dios desarrolle nuestras vidas. It's the shortest way for God to bring us to maturity. Es el camino más corto para llevarnos a la madurez. It's like a very dear friend of mine, Es como un amigo muy querido, very wise man. un hombre muy sabio. Someone said to him one day, "You are so wise." Alguien le dijo un día, wow, qué sabio He eres. said, "Yes, I would hope to think I learned something from all these Y scars." dijo, sí, sería yo un tonto si no hubiese yo aprendido de tantas cicatrices. Amen. Listen, friend. This is Escúchame, not amigo. a perfect world, Escúcheme, no vive en un mundo perfecto. and we are not perfect people. Y nosotros no somos gente perfecta.
I seriously doubt you're going to get out of here without some scars. Estoy totalmente seguro que usted no va a poder salir de este mundo sin que no tenga algunas cicatrices. Are you listening to me? ¿Me está escuchando? Our leader, Jesus Christ, Nuestro líder, Jesucristo, has scars in his hands, tiene cicatrices en sus manos, scars in his feet, cicatrices en sus pies, scar in his side. cicatriz al lado. If we're following a leader who has Y scars, si estamos siguiendo a un líder que tiene cicatrices, why should we be surprised when we get scarred? ¿por qué nos sorprendemos cuando tenemos algunas cicatrices? Amen. Yes, go ahead, give God praise. Dele palmas al Señor. Just understand something for certain. Entienda algo que es seguro. The scar is not the end of the story. Una cicatriz no es el final de una historia. Because the one that drove the nails in his hands Porque aquel que tuvo los clavos en sus manos no longer hangs on a cross. ya no sigue colgado de una cruz. He is seated at the right hand of the throne of Está God. sentado a la diestra de Dios He Padre. is King of Kings. Él es el Rey de Lord Reyes, of Lords. el Señor de los Señores. Amen. Amén. And your scars are not the end of your life. Y tus cicatrices tampoco son el final de tu historia. In Joseph's life, En la vida de José, not only was it that he was placed behind iron bars, no solamente fue el que estuvo él atrás de unas rejas de hierro, but iron came into his soul. sino que también ese hierro entró en su alma. I give you a scripture reference for that. Psalm 105 and verse 18. Salmo 105:18. That's literally what the Hebrew language says there. Esto es lo que literalmente el hebreo dice. It said iron came into his soul. Dice que el hierro entró en su corazón. So what that is telling us, his troubles served to strengthen him. Lo que nos dice es que esto vino a fortalecerlo. He became a man of humility. Él llegó a ser un hombre de humildad. He stopped thinking about himself. Dejó de pensar en sí mismo He started thinking about God and God's people. y empezó a pensar en Dios y en el pueblo de Dios. Now let me close this lesson by giving you a warning. Quiero terminar esta lección dándote, gracias. Terminar esta lección dándote una advertencia. Because this is what the devil wants us to believe. Porque esto es lo que el diablo quiere que creas. That we've been bad and we've done something wrong and God's punishing us. De que tú has sido malo y por eso es que Dios viene entonces a castigarte. That God's punishing us for our sins. De que Dios te está castigando por tus pecados. Listen to me carefully. Escúchame con atención. That is not true. Eso no es cierto. God punished Jesus Christ for your sins. Dios castigó a Jesucristo por tus pecados. Jesus died for your sins. Jesucristo murió por tus pecados. God's not punishing you. Dios no te está castigando a ti. God is disciplining you. No, Dios te está disciplinando. Just like a man will discipline his son. Como un hijo disciplina a su, como un padre disciplina a su hijo. Because he doesn't want him to grow up and be a baby. Porque no quiere que crezca y siga siendo solamente un bebé. He will discipline because he wants to grow up and be a man. No, lo disciplina porque quiere que crezca y se convierta en todo un That's hombre. exactly what God is doing for us. Y esto es exactamente lo que Dios está haciendo con nosotros. He is not punishing us for our sins. No nos está castigando por nuestros pecados. I want you to get that in your thinking. Métetelo en la cabeza. Turn to your neighbor and say, God's not punishing you for your Voltéate sins. con tu vecino y dile, Dios no te está castigando por tus pecados. God is not punishing you for your sins. No te está castigando por tus pecados. Turn back to them and say, He's disciplining you. Voltéate y dile, solo te disciplina. Amen. Amén. Amen.
So we're going to discover in Joseph's life, Así es que vamos a descubrir en la vida de José Joseph is being prepared for leadership. que José está siendo preparado para el And liderazgo. that's why God allowed these things to happen to him. Y por eso es que Dios permite que estas cosas le pasen. So he just wouldn't be a boy with a dream. Para que no siga siendo un niño con sueños, He would become a man of God with a plan. sino que se convierta en un hombre de Dios con un plan. Hallelujah. Aleluya, Hallelujah. aleluya. Have you learned something? ¿Están aprendiendo algo? I want to pray for you, and then we're taking a break here. Voy a orar por ustedes y luego tomamos el break. Father, I thank you for Señor, the word of God. Gracias por la palabra de Dios. Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Bienaventurados los pobres en espíritu, porque de ellos es el reino de Dios. Help us to learn this lesson. Ayúdanos a aprender esta Thank you for lección. the example of Joseph. Gracias por el ejemplo de I José. pray that you help every one of us Oro que nos ayudes a cada to uno be encouraged in God. a ser animados en Dios. Our trials will not destroy us. Nuestras pruebas no nos van a destruir. We will overcome Venceremos because Jesus has overcome. porque Jesucristo ha vencido. He is our victory, Él es nuestra victoria and we will overcome also. y nosotros también I venceremos. thank you for it. Gracias por In hacerlo. Jesus' name, En el nombre de Jesús. amen. Amén.